Vangĩte ũmanenge kamwe kamwe video. Nasya yu audio ĩkae mũnenge twonthe ĩmwe. Nũnonaa video nĩngwĩkĩa o mĩtũkĩ. Na video nĩyũkĩte? Video yũkĩte. Ĩndĩ? Kyumwa kĩĩ tũkwata ĩthaa video. Mũtũlane yu nyie nditata kũtavya nĩ, you know, yu tũnenge ndũla yu. Ndũla ĩngũmũnenge. Tũnenge ndũla yu nũndũ ona ata kwĩsya kana kakutani nĩkaũnengie a lot of andũ mambĩe kwosa Mũtũlani. Nĩguo. Mũndũ ta Churchill no nĩwapostĩte. Nĩ ũtambua kasheshe. Angĩ mwanangu nĩ amengule bia wathi ũnĩ wao. Wathi ũnĩ wao. Yaani wathi ũnenevie mbee waku. Nĩguo. So yu naku aĩ na kũemea, yu kũnĩa vu. Nĩ kũnĩa vu ona. Leleka ndi ũndũ ũngĩ. Churchill ona nengũnĩe simũ ambĩa mũmanthe. Churchill no kũkũnĩa simũ? Mbee mũmanthe tũete one two. Unaona sasa? Unaona sasa? Na nĩngĩ nĩ congratulations. Kuona wathi ũsu ũtembete. Na ndinakwenda kuona ũndũ wa wathi ũsu. Tosi tunaĩ kyathĩ kawaida. Nĩ tunaĩ kyathĩ. Tunaĩ kyathĩ kawaida. Tunaĩ kyathĩ. Tũvathanĩte. Nĩguo. Lakini it is so fortunate that kũrĩ kĩsũngũ nene tende mwandĩkĩe mũndũ. That oyu. Vai mũndũ ũtesĩ Mũtũlani nũ. Ona mwaleo mwana isu ingĩ. Ve ngũatrendie pia TikTok, nĩsana nĩwawona wa ngokelombola. Nĩvatagwo sana, ve mwana wakĩtwa Magulovu, ai, tata leo ũthaũka. Ngokeloka, valo mũkĩndũ akano, tina wa vandetwe. Ũsu tũngĩ ũnatendete mũno nthĩnĩ wa TikTok. Na nĩngĩ yũkĩla ũtonyeka, ĩthukĩĩsye mbathi syake. Ndwamanya kũngũlũ kwa ngala. Enda YouTube. Channel chake ĩtawa, nakwĩkĩtwa Mũtũlani. Ĩnamũpostia link vau nthĩnĩ wa Facebook. Wĩse kwĩthĩa ĩndĩ we nĩwamũsapoti ngalĩkonĩ ĩsu. Na nĩmwakwata mbandi, none yu nĩwambĩe ũvanga ndazi, ona amba ũtũlĩa ngoketha ndũivanga, yu nĩ ũvangĩte ndazi. Ndazi yu ndyamba ũvanga nũndũ ĩsyĩtwa nĩ nene. Nĩenda ũvanga kĩndũ kĩima. Ai, ĩsyĩtwa nĩ nene biũ, kwenda ũvanga kyaũ yu? Wĩsĩ, nũtonya enda kũna syĩndũ kũlingana na mĩpango. Ĩyo nũtonya ũvanga indansi bado ũkethĩa wevalũkya. Yu ambota vya mũsyaĩĩsya, vashambiki waku. Pea manene soko, mwana na mete TV-nĩ, kama tebe radio-nĩ, kwa nini na radio-nĩ saa ingĩ. Nini na ndiye naye we nĩ mũnene radio-nĩ. Tũneenie. Nĩmangweteile mũno na mendo mana. What's next? After kũngũlũ kwa ngala nĩ maĩ mwe kana nĩ ve kwendewa. Yu matavye kĩla maĩle kwetela na mashabiki. Yu amba yetela video. Ya kũngũlũ kwa ngala kasenzi kaa. Akũngũlũ kwa ngala video nenda ũkũzunga, nĩ ũkala dance. Nĩngũ post ũla ngwĩthĩa. Ngamanya. Online va? Online page yaku ĩrĩ va? Ĩtawa Mũtũlani Kasheshe. Mũtũlani Kasheshe Facebook. Nayo YouTube nĩ Mũtũlani. Mũtũlani o Kasheshe. Kasheshe. Instagram o taw'o. Ya, Instagram. Kizili amba yende. Na pia TikTok. TikTok. Wĩta ata TikTok? Ndĩtĩtwe masyĩtwa asu onthe. Na ketha nũvosi nja kũngũlũ kwa ngala, you credit the source, ũandĩka vu nĩ wathi nĩ ũke waku. Ũtindie positive ũke waku. Weka challenge ũkandĩka vu Mũtũlani. Na nĩngĩ thank you so much, ala maneke challenge isu. Kina Dante Kimura, kina MC Tito, naona mmefanya hizo challenges, watu wengi sana. Ala othe manekie challenge isu, by the way, onangĩ ma gospel, akina Fortune Mwikali. I give you, thank you so much, kwondũ wa kũsukuma nzeve ĩsu, wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩwamanya ũvoo wa kũngũlũ kwa ngala. Nĩ matavĩtye nĩ kĩla meleka video ii. After video ijo. After video nĩngĩ mũkwata wathi. Mũkwata kĩndũ kĩima o kĩngĩ kĩilye o kũngũlũ kwa ngala. Kĩndũ kĩ mbeange wa kũngũlũ kwa ngala. Na ũnatelema vathi wona kũngũlũ kwa ngala trend. Ndinatelema nũndũ ĩ. Nĩtelemwĩe kyaũ nĩngĩ na nĩvoyaa au. Ĩla nĩtelema, namanyie sawa, kwanza wesethĩa ona ndĩũkoma nũndũ. Nginya ona makaya angĩ mwe ndũũ manamba kwĩvithĩla wethe mambĩa kwenda ũthengea. Ethĩa ona angĩ nakũnĩa simũ matekwosa yĩ mĩongo. Mekũlya wĩw'a ata mwa mũnene. Mekũlya nĩwaĩie va. Na mũndũ endaa ĩ nakwĩa ndũkenda ĩ mũndũ ũla ũmwenda. Kenda wĩ ndũũ na mũndũ, ĩkenda na ndũũ yake forever. Ĩvo ũtemaa masika ĩkũmbati mayo, ũngakomania va, ona nginya tũketha tũngĩva kwena. Nĩthĩe tũmbĩa, iye. Ĩla nĩguo support volume 11. Na ĩndĩ valola va makai, ve mũndũ ĩkũlĩtya kũlĩ nano na Nzũkĩ Dominic. Kana Maima nĩ sijui osie melody yaku sijui kana mwaanene. Inya tweew'anĩte nĩ nake Maima. Nginĩte sio kwatĩanĩ. Mwanenie. Kũva problem. Nĩwaĩvie mbesa. Yee. Vakuvĩ. Waĩvie? Nĩwaĩvie twakwatĩanie aete mbesa nyie namwĩa sawa. Kuna maũndũ yu ĩndĩ. Oh, kau nĩ kaseo na waingwa. Na mwĩkambĩa kwasya sijui Maima, Maima nĩ ũkuvĩ mũndũ na nthĩ ata realize. Ti ngewa, nĩ ngeri kawaida ila. Ici sya vai vandũ ve thĩna. Vai ngwe kwa ngwe mwĩkambĩa kwa nywe mwe mwe sya wetwa. Ũguo. Makai vaa makũlĩtye makũlyo maingĩ mũno. Ve mũndũ kwasya Kasheshe no ngũnĩe ũndũ kĩinganĩte vanini. Ũndũ kĩinganĩte vanini. Ũndũ kĩinganĩte. Mũndũ ũme na ũndũ waĩtye mũndũ, ve ũndũ mũndũ ũme wĩtye, okay. Twende na kũminia, kũminia. Kwamba ũnenga namba yaku. Nũmwaĩle ũtũmĩa Kasheshe kasoda nene. Namba yaku ũtũmĩa kasoda. Namba yakwa 0714. Ile ya M-Pesa, 0714. 160. 160. 692. 692. 0714 160 692. Tafadhali, kenda nwenda ũmwĩkĩsyo kasoda, nĩ kasoda no silingi. So, tumia nayo silingi 100. For example, mũkai vandũ, "Chiu kasoda, ngana wenda kwĩthwa wati, kuzo na ndo ndane kĩndũ ndo mkule, ndo ndo mwetea wathi." Mũno mũno nena, ti ngethi ba, mũkatoka kwambia kuna simu cia ngethi. No maandĩke namba, mũndũ wĩ Maglobal. Brian, maandĩke namba, wende me, ndo mu appreciate ma. Ndũkakũne simu tafadhali, iti saa sio nena. Wenda we nona nake save namba, ũcio mũkũnĩa, ũni twende na kũminia. Namba yake nĩ 0714, andĩka vandũ, 160692. Isu namba ya Kasheshe. Wenda ũmwĩkĩsyo kĩndũ. Kwa ngoo yaku, nye ndiso kũlasimithya simũ nĩ yaku na mbesa isi yaku na Kasheshe nĩwe, nĩ ti wakwa. Namba nĩ ĩsu. Na nĩngĩ ĩndĩ, wenda ũmũ appreciate, wenda ũmũtavya kĩndũ, wenda wĩsa ũneena, wenda ũmanthĩa wĩa. Nĩnonete nyingĩ mayũka vaa na mwĩa mwĩke ũu mbona mweka ũu. Angĩ mambe makwatie mawĩa kũndũ kũngĩ. Mũndũ akamũkũlya, akambĩa, "Mbia nĩnengiwe mbesa mbingĩ." Na mwana wa mbesa simu ngaitũmĩa ene. Angĩ mbĩa nĩnatũmĩwe 10,000 lakini ũnene mbĩa nena kĩndũ. Wakiwa kĩndũ wamo. Na ti lazima ona makaũnenga mbesa. Mũndũ no ũnenge ndeto, kana wakakwaka kwa nzĩa mũkanenge. Kwoou, ketha nwenda wĩsĩ ũndũ tũmatũmĩa Mũtũlani. Na Mũtũlani ũyũ ũlũ. Kwoou, wenda nwenda wĩna kambuni waku wenda ku advertise ndawa. Ũkavua kũna kungulu kwa ngala advertise ndawa yaku. Nĩw'o. Mũkatũmĩa, nama mũkatũmĩa challenge isu kwĩyaka. Ũisa kwona t-shirt isovetwe kungulu kwa ngala. Vailiu, vailiu. Wasove t-shirt kungulu kwa ngala ũkamũtũmĩa kĩndũ. Wenda ũtũla t-shirt silingi 500. Nyawa wa mũsomesa na ũsomile kĩndũ twa sijui mwĩkũna sehemu naĩ. T-shirt syatewa kuo na ndezi syumĩte. Saa ingĩ you credit the source, nũndũ ũtungi wĩ vinya. Thinking is not that easy. Boss wakwa ndava siu. Ambĩa, thinking is not easy. Kwĩsilya kwĩ vinya. Na nĩngĩ syĩndũ imwe wonaa andũ, wonaa ndũkaende kũtanĩa matunda ma mũndũ ũngĩ. Mwana ũmwe wambĩĩa kaisa yutia ya vitii wakwa na maumanĩa. Kwoou ndũkenda ũya yutia ya mũndũ ũngĩ. Nĩ ũseo, wenthe kĩndũ nĩkyekĩka ũkenda no credit the source. Na wenthe ane kĩndũ kya maana mũno, mũno mũno ĩla tũlika syĩndũ sya mĩtandao. Nũna ũkwate wekyo, tũngĩ tũkamwa, ndũkwate ũla naku ũsũnga wathi wene no. Ũsũnga wathi wene no. Kwoou nĩngĩ, namba yake tĩsu, ala mekwelesya namba nĩ zero. Imambĩa kũna, nenge simu kũyo nũkĩka namo. Ũla kũna nĩ kĩto. Anenge twende na kũminũkĩlya, anazia nye ndienda, nenda M-Pesa. Kwĩthĩa na ve M-Pesa, no vingwa na kana. Nenda, no ĩmwe ya M-Pesa, nenda ndienda icio nĩ syanata. Nenda ndimanya kaya matũmĩte. Nĩ kwatĩte mwekiwa namba vau. Makulovu nenda mekie namba vau. Mekie namba. Twende na kũminia, kũminia. Nenda kwĩsa makũlyo ala wenda mwenda ũkũlya. Namba ya Mũtũlani nakwe nĩ 0714 160692. Yeah, M-Pesa nĩ kokĩte. Aisoda no silingi 100, imagine mũka andũ 100 makatũma 100. Sio mbesa. Na kwa matũma 50. No sawa. Thank you so much. Ala maendee no mwĩkĩsyo kasoda ĩndĩ no kena tane kwa appreciate nĩ sina kwa mũno nĩngĩ, nĩ kuona kana mashabiki make mamwendete. Na nĩngĩ ndo soma. Nĩ kĩruti. Kwa hiyo na Fuliza ntarego. Ndina Fuliza ma. Anyway, thank you so much. Kũu namba yake nĩsu. Kĩla ndo mũtũmĩa, mũtũmĩa. Twendete kũminũkĩlya. Ndisu nĩ kũlyo iva, kanise makũlyo menyu teke teke. Naona masaa makwa mambĩa kũmbĩa nĩ vetange vaa. Na ũndũ ndiaile ndo vaa, nĩ ile kwa kwambĩlĩ, wa thanthatũ. Twĩna nake Mũtũlani ũmũnthĩ wĩyo, wa thanthatũ, atoti Mũtũlani, mimi nĩ Mũlutu Kĩlinga, nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Ũkende, ũtũkũne wathi wa live ina bandi yaku. Ĩla tũvangĩthye. Tũvangĩthi. Tũvangĩthi. Ngita nĩ bandi ĩyo mĩkĩra kũne, no kũisyoki kana syĩ sawa. Nĩguo. Twĩna, na kwĩ Mũtongoi FM na studio number one. Number one, isu mũyaona, to muona ũndũ ili. Na nĩngĩ twĩkĩte kĩu nũndũ wa tũkĩlĩ wathi wa Ũkamba. Nũndũ nakwĩ, twĩasa, we are the Benga Nation, twĩasa, we are the Benga Nation, oh. Na onthe ala mongamĩte na Mũtũlani, asu onthe waweta. Anenda namba mũtũngĩa mũve on his behalf. Kaĩndũ konthe wanengie, nakwĩa, naweta mũthanga mũthenya nasa ndũkenthe wĩ shambiki wa Mbenga tũkũneena. Kanua, ĩntho wa meko, ona ũkanenga mũtumĩa silingi 50 ũkamwĩa, "Thiĩ ũka record wathi." Kana ĩka kĩna, nĩ ũmũtethya. Ti ayo kaũme ya kĩlavu kĩone, Mũtũlani, ne waili. So waili si mũndũ ava naenda uma ithale. Aka wathi, ketha vata na wathi, ako wathi naenda aini. Na twenda aini onthe, na isio kambani, vai mwini menda nongi. Vaingwa. Nũndũ matatuma ndũũ, mũndũ ũme ndatuma ndũũ nongi, metuma maiva. Mekaomanyana, makũne biashara. Kwoou, Twekali na ngewa itindaa Facebook, lakini ũseo no nĩ mavĩndũkĩte. Facebook natindaa nganyekie, nganyekie, nganyekie. Isu syĩsa ũtethya ta Akamba. Kĩla syotethya ta Akamba nĩ kana wathi oyu, it is another way of making money. Kana spending money. Nũndũ twĩ twĩmantha mbesa twĩkwanangĩa i mbathini. Nĩ kũmaanisha kana wathi ũũ nĩ wĩa. Tũnenge yu wathi ndaĩa, no ĩndĩ nĩtwenda aini maitũ onthe. Nĩtwamakwata moko. Na mũndũ ndatethasya nĩ kwĩ mbwana mbingĩ. Mũndũ atethasya vala na ngoo yake, kala ũtonya. Nona andũ kavanga ona tavanga tũsangĩngany'a ngew'a mũndũ wa mbee, ĩndĩ pia mwana ndwĩkaa nesa. Tinye. No kau kaina tia nĩ syĩndũ mbingĩ ndiw'a kĩndũ, nĩnthaa ndĩthĩ no ndakw'a. Kwoou, kala kaini ka wendi na ka ngoo, nĩko katethasya. Na kwĩ nĩtwendee na ũsangĩ ũsingata ketha nasya mbaĩ Matukũ Mbivitinĩ, nĩmwenda latest kya vinya. Kya vinya. Na kenda ndũnesa ũlika group-nĩ yake, na wende Facebook nthĩnĩ wa page yakwa DJ Beardo, nũthi kuona link isu like. Ketha ndũnesa kuona link ya mũndũ ũla nesa, nĩũkwĩkĩa nthĩnĩ wa page yakwa DJ Beardo, wĩthe twa subscribe nthĩnĩ wa channel chake. Twende na kũmina, ndĩsĩ na twesiwe sya ũmina vyũ. Wena twesiwe tũminũkĩle kĩndũ kĩtũ nũ. Nĩguo. Matavye ndeto syaku sya mũthya vyũ. Iwe, mwĩkwetye mũno vyũ mashabiki ma mbenga. Mũkĩlye asanii ma Ũkamba. Ndũĩ mwona ana nyie mekasaa, methaa mekasĩte mũno, methaa maumĩte vaasa kwou. Mwamakwata kw'oko mwĩthĩaa mwameka nesa mũno. Mwema kũathimwa, mamaema mũkoya moseo. Kwoou, ona mũsanii wĩ vakuvĩ naku na nũkwona ile ta wenda onae sawa, mũsapoti wĩyumĩtye vyũ. Mũkũlye kyaũ kĩũkũsumbũa, ũmwĩthukĩĩsye, akũelesye. Etha nĩ wathi ũnũenda kumya, wĩthukĩĩsye mbathi syake, ũmũtwae studio, ĩla studio nzeo ĩna quality ya record, record nesa vate wasiwasi. Etha ĩ video, ĩmũngamĩa kumya video. Etha nĩmũmanthĩe mabeste, nũndũ kwĩ andũ methĩawa na anyanya angĩ matonya kũelesya anyanya makokĩlya o mũndũ ndatĩka. Asanii maumaa vaasa na mokĩla mayũlawa na andũ ala mamatethisye. Itakwame na ala ambikie nesa, yu ndambolwa eyo. Na ĩla Nũkũkĩla mũno. Ĩkũkĩla nĩngĩ ti lazima yu. Ona nyina azania woka nĩsĩ. Kethĩa ke kanimo yu, nĩ matakinya va. Nenge namba yaku nĩmandĩkie ya mwĩsi vyũ. 07? 14. 14. 160. 160. 692. 692. Aya, na post thĩnĩ wa page yakwa ĩla nĩ DJ Beardo, ala mekwenda inde namba yake na link yake ya WhatsApp. Thank you so much kwondũ wa kwĩloela kĩlungu. Nĩna ũtanu nũndũ nĩmwendee na kwĩloela kĩla ĩvinda. Twende ino kwata wathi wa Mũkamba kwoko. Tũkomane iyo nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu. Nĩone. Ũnĩ nĩmba vandũ vetawa Zeros, Zeros va Masakũ. Nũndũ wa Valentine, ũka na mpenzi waku. Twĩtha nake mũndũ wĩtawa Toby Bisemo ngalĩko ĩsu. Na va Mũtongo FM twĩtha nake Mũnutu. Na mantha weekend ũũ dancing fulani, support mwini, ndũkathi ũnywi, kathi ũmũyũki. Support mwini fulani. And then wenda ũmũyũki mũtũmĩa ĩ mbesa ake yo wĩa. Nĩkana eyanange. Wenda nenda kwĩyananga ngozi ya ũkĩ na kolile. Anyway, thank you so much kwondũ wa kwĩloela. Onthe ala mailye kĩlungu, asanteni sana. Makulovu, Loisi, Brian, mũlĩto wa Kamosu. Thank you so much kwondũ wa kwailya kĩlungu na ĩndĩ pia Mũtongoi TV kwondũ tũnenga mwanya kwĩthwa twĩ vaa tũĩka o nginya mũthenyanĩ ũngĩ. Tiwai nesa, ĩthwa na kawikendi kaseo na ũtĩsũvĩa.